Kethe o ke kali he jo lason jo. Ke puta dolang. Hapta hini thom pon itum kerot re hedi. Hello everyone. Kardom kadokave aphan ta de. Lapen pini abangke neli ako bari arlo si hedi video abang shoot kori ponlo. Lapen pini nangli than nangchi-share ponji, parnisi abangke hanche, so hanche arvo ke-en dam si nangpaklang mati di. So pini abangke tara si rodam po, neli nangthan nangthan mati di je tara erong rong ni do pu, laso apotsi tara si hep dampo pulo, nangtong langdun no wo. Labangke thoithe rong he ho. Okay, kali he, bonsita ili chodor chit aphan an kedo, bojar chonam jokplot aphan an hedi. Jo lason lo, tuke jo. Hem bari along asapso. Nini si ke-e hedi, lahai arong ke. Jo lake. Lasi lake rot ponpo. Anke dolang hu pan dolang jo. Hapta hini thom bak dopo netum kerot re hedi, jo lahai ke. Kethe o ke kali, hu lahai ta tang tu jo. Non abangke ne rot dampo pulo, nanglitum nanglangdun iknon de. Hem along si ke-e hedi, hem bari along. Hanche ta dolo, lapen tara pini ke, tara an si tun chotpo, hanche ke tuntelo hedi. Tara si keselam ponpo, non abang tara hu lahai do rot pon-et la. Ke laso thoithe arong hu pu apar si tara arong abang kedo. Hala pu, lapu hoka kedo, nathu ta do he. Lapu ta mo hep dampo, non abang ke ladak hep dam lang. Oh. Tara ke arlo arlo si do didi. La phinu jahaji phinu arum si do jo. Lasi non rot ponpo. Chutik chemari dala. Hai ho. Kethe o ke kali he jo lason jo. Ke puta dolang. Hapta hini thom pon itum kerot re hedi. Jo hai ke. Oke jo. Tara lo. Tadi kau mau. Pen dak pini athe do jo laso. Hala potol nang athe do jo. Chumi ma. Tulaan lo ale ya. Ako tulaan di. Hai. Tara kero. So finally ta lo yo kerot dam. Do-olang he, bonsita non pini tundor chit aphan an hedi. Bola an aja. Asapso eri hedi enta na klang ke. Then, phurpon na to. Headphone na. Kethe o ke kali he yo. Yo. Ne hithi along kelong kethe tan tan mati di. Bojar along kelong kethe pikpik. Seta la netum along abangke lang ta likrong le di, bonsita la-an thethe det he. Anta chonam jok thora ne dolo jo. Thekthek ke. Narvo nangchingjok lang ya dhok ke. Lapen apar ke dinglo pulote hedi, anpar ke ingtang-etpo, lasi non labang ingsirpo lo nang hode. Bhaji ta chome, ala tara ke di bhaji ta chome, ke-u ta chome, hanserong pen ketun ta chome, kevai ta chome ba. Ada pinsir pona. Kithi along kejorjor ke lasonsi kejorjor mati di, ekdom pu bang apeng rak rak kithi di. Ke nombar itum namjok tolo kithi. Jok hai kithi. Aphar duk tu. Aphar duk pian. Jo, jo, jo. Ada silakan duk bang nai chon di jo. Siso na. Ada ani chunu lo kan tang lo sedang pakai. Aja. Tang duk macam mana? Tadi ruang. Lapen atara hedi ru lum-etlo pulote jo lasonlo jo cheplangpo. Sonsi kechopo mati di la kangduk atum lo, ingduk pikpik an lo jo. Lapen lumle ako ke jo lason lo jo. Lasi non abang ke neli dak cooker alongsi uponlo, alang do-o nangne hedi la tara asapso inglum chit an hedi, jo la-an lo lapen neli dak hedi batai thom phli, mane saribar bak dobo ne whistle pamarilo, lapen la ingnon hala aphi ke jo. Mane hala phinu alangdung le uplo pulote lason aphi kedo mati di jo lason lata ekdom er hang an. Lapen la kangduk saide lo kangtang ke avepinlo mati di neli ke-up hedi. Asap sap doji non langpondet nangpo. Lapen menma menme ma neli nangthan nangpaklang ponpo de. La ingnon ekdom tum lam lo jo. Lao. Lapu dinglon lon ke bibi lo di, la dinglon lon lo pulote chono dakpo mati di, lasi lapuson ingbeng pet pet si biponpo pulo hedi. Iri pensi ingbeng pon pen pen nangpo, samus pen ta chok he, seta iri pen abang ke asap eli ta ining thirjetpo bijal he. Lapen dak bidunji ke harsun ke-er akevai, harsun lok akevai, nempo, ingti, lapen la do-an ta neli ingbeng ik thai jo la ingnon. Jo lahai ke. Ingduk pikpik lo lake. Lapen nanglitum ta lason chosalam ik tha. Lapen dak bore jo kasu pidunlo, birik pidunlo. Lapen jangthu kevai hedi, asapso pidun noi. Jo lalo mane ke-up he, ke-up ketum bojan hedi, tara ke-up ketum. Lalo jo bhaji jangthu lahai ke cho-onglo puja lo, non abang ke ke-up ketum si choponji pulo. Tara ketum chutney hedi. Nangthan nangji share ponlo. Lapu-an cholo dak ke jat pi nangnelo. Jat pi nangnelo dak ke lapu-an cholo ke. Chomepiklo. Lapen pini video, pini recipe dak si ingtan ikpo. Bye. Lapen la ingnon non abang ke neli tang thailo, kepidun nangji aseng anta hedi pidun thailo. Ladak kepidun ako ne puthot nangthan thulepo, nempo, ingti, lapen jangthu kevai, birik, harsun kelok kevai, harsun ke-er kevai, lapen nanglitum pidunji pulote ladak hedi hanso chit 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 akevai kelem ni he lason pidun me, lapen menthu pidunji pulote pidun me labang ta hedi. Lapen la menthu kepidunde a-taste abang si kechothu meji hedi. La ingnon. Tang thailo, lasi nanglitum ta lason chosalam ik tha, tara ke-up nempo pen harsun kelok, harsun ke-er pen ketum hedi chutney chomepik. Mane dokjoklo mati di. Lasi nangthan nangji share ponji pulo pini recipe lo lake, lapen ako neli hem along ke tara hedi, kehep nangthan nangji share ponjilo. Tangte kadokave aphanta kardom.